Mwy. Mwy o hafna. Holltia. Ddim gall. Wedyn da rhwng bob bethau. De? Mae'n agos di hwnna at yr uh, llwybr yna dwi'n sefyll ar yma. Mae eisiau postio arwyddion yma mewn niwl. Mwy, mwy eto. Mwy o ffoliad. Chwarae teg yn hwn. Ww. Yn sydyn yn ôl am ben Craig yr Ysfa. Fyny, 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 fyny. Yna, sy'n morgrig da lawr. Y math yma beth sgynnon ni, li. Diolch yn ddrwg, do. Do, dwi'n hoff gweld pobl ar llwybrau. Neu ar lwybrau. Dysgas i di dreiglo yn iawn. O, mae'n edrych fel bod yn agos gwastadu bach hwn. Dwi'n bod y byd yn ôl o. Dwi'n mynd i ddweud gwaith am byd fel Mae carnedd, mae doman, mae yna bentwr gerrig. Mae'n ben i rhywbeth. A nes i reid yr enw cywir iddo fe, do. Carnedd bastard. Pam na chi? Mae mor bastard uchel a mor bastard pell. Ond Kenneth Llywelyn, enw iawn yn o'n. O leia mi ddylia fod rhan fwyaf lawr all a ffordd adra. Medda fo, de, medda fo. Dim i'r cyfeiriad yna, dyn eisiau mynd i'r bwlch, bwlch y ddwy garnedd, os oes o fath air, neu fath enw. Pyn bach dyna fyny am Canada Dafydd. Diolch iddo. Mae yna ddiwedd i daith. Fel byn i ddeud gyna, mae wedi torri chefn i. Na, do'n i ddim yn gwan. Wan dwi wedi. Bach yn y draw yn di gweld. Gosgodfan ta. Da mi angen ni heddiw. Ffordd adra nes i weld ond. O'n i am fynd syth i lawr o ben Gynna Llywelyn yma. Dwi'n gan y Dafydd. O'n i'n gymryd un fideo dwytha. Dwytha fydden ni weld o Gwmeidia. Ella i byth weld o eto. Dita ta ben Gynna Llywelyn. Dwi'n bwriadu mynd ffordd na. Mae sylw fi wan i'r cyfeiriad yma, Ysgol Duon, Canada Fydd. Ond o lio cyfeir lawr all i fynd wan, does? A dyna draws. Pi bach i fyny. Edrych i lawr am y bwlch y ddau garnedd dwi'n gael efo. Dwi'n meddwl bod 'na fath enw. Dwi'n gwybod amdan Bwlch y Ddwy Glyder, ond Bwlch y Ddwy Garnedd dwi'n galw. Dwi'n wedi gweld ffynnon lligwy yr ochr yma. A wedyn weld rhan fwyaf o'r ffordd da ni wedi bod. Gweld y llwybr, Craig Rysfa. Mae'n amlwg bod yna rei bobl wedi cerdded i fyny hwnna. Mae nhw olion traed yna. Dwi'n mynd i. Ac dw. Pam? Mae gen i lwybr o gwmpas o, dyna pam. Gib sydyn. Y peth ydy wan ar y gwastad. So mae wedi stopio bob ugain llath angos. Na, sy'n llwybr tu ôl i'r graig yma. Wedi rhoi rownd sydyn, da ni weld digon o hynna. So mae'n cael beth werth i weld o fyna. Ni'n ôl i'r llwybr ni. O'n i'n meddwl bod yna hafn creigiog i lawr yna, ond na, mae'n amlwg dos am angen i gwaith byr yno fo. Rhyw holl bach. Yn trwy hyn a hyn a hyn, yn dim cw. Dyn eisiau mynd mor bell hyn o blaen, de. Dwi'n gwybod hwn yma. Ah, dyna byd o wedi cyfan, yn byd i boeni amdan. A greigiau. Dim yna. A math yna beth. Un arall, ie. Bigo ffwrdd trwy cerrig. Un arall yn sydyn yn ôl. Deg eiliad i bob un i gael mynd. Ag ar flaen. Mae Canada Dafydd yn edrych mor bell i ffwrdd â gweld yna. Dyn, wel dad. Dwi'n cofio'r graig ma blaen chwaith ymlaen i. Tyn nes i'm dod mor bell hyn. Dau o bobl ar ei pen o. Tyn i'n meddwl yn hyn, be di'r graig ma da? Dyma dod ysgolion duon. So ddibyn. Oh, Jesus. Un arall, dwi'n gwybod hwn yma chwaith. Mam bach. Waw, yna serth. Dim hwnna gymaint. Dy twll i lawr yna, de. Wai. Ni'n gweld yna. Gan agos. Dwi'n mynd i gan y mae'n serth. Ac mynd i gan y tal sydd wedi ddisgyn lawr a fi dim gyfa pan i di gwylod. Fel ni'n edrych i lawr i'r i'r cwm yma. Weld afonydd. Fan yma un, un o hein yn nant fechan. A mae yna un yn nant ddu. Pen Carna Dafydd o mlaen i, diolch i ddiw. Gobeithio bod hyn yn golygu de bod wan bod ti lawr arall holl ffordd. Holl ffordd! Gysgoda neu ddwy. Yo! Hei! Arall bach tu ôl i Adfail o gysgodfan dyna. Ond i gael ei gwarchod, mae rhywun wedi edrych ar ôl hwn. Ar ben Carnedd Dafydd. O'n i'n mynd i ben go iawn o'n tro yma. Cyn eisiau wneud cynad. Helo, dwi ar top y myd i. Ar ben y filltir sgwar. Pam mae gymaint o friggin bryfaid ar ben bob copa da? Sy'n mynd i marw da yma da? Chwarae misgyn Dafydd mae. O, yes, mawr. Dwi'n eisiau mynd i gael Dwi'n eto beth, cael ei Gwmpas hwnna. Dyna dwi wedi gwneud tro blaen, mae'n siŵr. Sydyn. Sgotfan. Llwybr ffordd na. Neu llwybr ffordd na. Ffordd nes i tro blaen, neu ffordd ma tro. Cipolwg sydyn yn ôl. Eigon sydyn. Cipolwg sydyn ymlaen. Sy'n deud mewn sy'n datra. Dwi'n cofio'r lwmp yma ymlaen i. Dwi'n cofio hwnna tro blaen. Dwi'n rhywbeth newydd de. Rhywbeth eisiau amgylch tro blaen dwi'n meddwl. A fi'n mynd mynd drwyddo drosto fo. A fi na. Ffordd na, rhwnt fo. Neith hwnna i fi, lic, mae llyfr rhywun arall ar ei ben o. Chwr. Dwi ddod o hyd i bach o, pyn bach o wair, dyn mynd i aros ar y wair. Dwi wrth mynd, dwi'n mynd â ni llawer. Mae'n dameidiad, Iwan. Digon hwnna. Ei ffynnon lloer yn y cysgod a'r gwynt. Ni lawr i fyna, dwi eisiau mynd e. Drwg ydy da, eisiau mynd fyny hwnna gynta. Ie. Ah, ie. Ti'n dweud o blaen, y rheswm dyn neud hyn ydy, bod nhw'n hen a pechodus. Na, mwy hen a mwy pechodus. Gwneud rhywbeth i gofio, neu rhywbeth i, rhywbeth i edrach ar beth bynnag. Dwi'n cofio dim o hwnna blwyddyn dwytha ni yma. Ond un clip bach serth mae'n gymryd e. De, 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 de! Ei, chdi'r ail! Dwi dal yn hyn yn dweud o. Ia, un clip bach serth fi yma. Coesa plwm, lle wynt. Ac o'r llwybr allan mae defaid, lle mae hwnna'n mynd i? Ni'n orffen ben gyna David, a un boi'n sefyll ar ei ben o. Mae'n be, o'n i'n meddwl bod pen yr Alawen yn agosach na hyn. Mwy o'r elltydd, well hwn fod yr un ola wan. Dwi'n gwybod lle eisiau fyny tro blaen. Mae gen i deimlad. Ac yr ochr yna ddo. Mae'r llwybr yn dod â fi yma. Ni pen y doman bach yna, ni weld be di be. Weld yn ffordd lawr. Y cysgodion dechrau mynd yn hirach ac yn hirach, ond mae haul yn nes. Na, ond to mae'n gerig, ond... Na, lwybr lawr yna. Yn lle eisiau mynd ymlaen. Ti'n be? Bob un llwybr yn mynd lawr yma, dim ar reid o. Ni dilyn hwnna, yn bach. Os nad yn mynd i lle dwi isio, fydda i'n troi'n ôl. A dwi'n meddwl fydda'n iawn. Mae rhywun dod i fyny yn un ffordd dwi'n mynd lawr. A mae hon yn nipyn o gamu i lawr fyd, ti'n meddwl nag oes? A dwi'n ei cysgod hwn fy holl ffordd adra. Mae'n eitha heriol mynd lawr yma fyd. Fi bron a troi'n rhoi dwywaith. Byd yn dri sydyn. I dan byd efo un ffer gamu mynd lawr yma. Dangos chi'n ogan, ddim yn ei golwg. A'r dwytha'r hael yno. Anodd cwylio eisiau fyny ffordd yma, ddim byd am flipping cerig. Dwi'n syffedig gweld cerig yn. Ti'n gweld gwair. I gael pan y gyrraedd ffrang lloer. Yma di'r tamad lle dwi'n gorfod mynd lawr ar yn hun i. Dim deg llath cyntaf, ond dyn ôl o. Dach chi mor bell ymlaen i wan ydych chi wlad. Dach chi'n milltir ymlaen i gyna. Dal chi fyny fan do. Hwna di tamad ti yn... Na'n brisio nhw, neu aros yma. Neu sefyll ar y... Uwch i penna nhw, chwerthin y benw. Ia, i fyny hwnna. Eisiau dim traffath ar y hun. Dim ta'r ddau yma. Di hwn yn cyfri tref hwnna'n lloer. Na chdi. Fi gan llath arall lawr. Be heb fynd lawr? Mae'n blino'r coesau. Wedi well fynd lawr am di fyny, wrth gwrs. Ond... Dilyn y llwybr yma lawr, dwi'n meddwl. Diolch i'n nefoedd a gwair, bod yn meddwl dan rhaid. Rhaid i'n swigod i gyd, bywyd. Yn meddwl bod y haul wedi diflannu beth sy'n dechrau twllu. Na, ond yma mae'n twllu. Dwi'n dynnu llawer edrach yn ôl, ond ffordd ma dwi dod ar lawr. Gweld y creigiau gwyn yna, yna eisiau lawr da. Na, mae fyny fyna rwla. Dwi'n gwybod lle mae'r llwybr yn mynd yma, mae'n ddim yn i ganol lle glyb. Samolion traed am byth. A fyna, wedi fferotis neu rhaid i lyb am yn y boes, mae'n gwneud yn bach o ddŵr nhw. Ie, groesi tymod ei lawr y bwncan yna. Tamad arall tu nôl fi. Ie. Greu llwybrau dy hun, trwy dim hidio glyb. Mynd lawr at y gamfa, at y clawdd mynydd yna. Chwilio dyma'r bobl dal i ddod fyny. Dwi'n bwriadu wneud dim mwy. Do, dwi wedi cael digon. Dros y gamfa yna, dilyn yr afon, lawr i'r A5, digon hawdd. Tan tro nesa. Yndi, mae'n prysur y twllu wan. Mae'n sgrin, mae'n dweud bod yna haul braf yma, dyn mwyr. Llwybr yn bach gwell a mae gen i bostyn yma. Dyn nhw'n bell o'r ffarm. Mynd â lawr i'r ffermdyn am wncw, tal y llyn. Mae'n iawn. Ac os welai garreg neu rall yn y mis nesa, fydda i'n sgrechian a crio ar unwaith. Cofio hwn tro nesa. A lle mae'r gamfa yma do? Y llwybr yn diflannu ta. Os na, Mae yna bostyn yna efo hoel gwyn ar ei benno. Dwi'n nawn ni draw am hwnna. Dwi'n llwybr di llwyr ddiflannu. O'n i am wal. Yna ni yn postyn. Diolch amdano fo da. De, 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 de. De, de. Dwi'n gweld gamba bellach yma. Dwi'n eisiau mynd. Be mynd efo diolch i'r drefn yn lle Duw ar nefoedd. Mae'n gweithio fi'n stiff, oce bach. Dim mwy o fynydd. Ond tamad bach yna ac i lawr i'r lon. Ie, yeah, haleluia. 38 munud i lawr o ffynnon lloer. Teimlo fatha wsos. Oh, falch cael gweld lôn iawn. Fel bob tro pan dwi'n gorffen y daith. Oh, dim cerrig, dim cors. 8:45 nos, 8:30 bore mae'n cychwyn. Dyn deuddeg yr awr nelo 3 chwarter. Dwi'n dod well. Dwi'n hyd 13 tro dwytha.